Mae Mike Phillips, un o gymeriadau mwyaf lliwgar a dadleol y byd rygbi, yn gadael y gêm. Fi ffili credu peth bod Gêm Olaf i fori yn ware gêm proffesiynol. Golwg ar bedair awr ar hugain Olaf y gŵr o Sir Gâr yn chwarae rygbi proffesiynol. Sa'n siŵr beth i disgwyl heddi. Mae fe'n gwbl o wahanol. Y gorffennol. O'n i'n hoff iawn yn mynd mas yn y nos ar ôl gêmau. A'r presennol. Na fi well di nawr na beth o'n i yn y dechrau. Ond beth i nesa? Barod, looking sharp. Mike Phillips, y gêm olaf, Lo Sadwrn ar S4C.